Jadi, inoe geupeugah, na peuet macam nyang han sah tasie keu keureubeuen teukeudi na miliki sifeuet nyan lé binatang teuseubut. Leumo, kaméng, unta, domba, keubiri, kibas. Apabila na peuet peukara nyang imiliki bak binatang teuseubut, nyoe han sah untuk tasie keu keureubeuen. Peue atra teuma peuet peukara nyan? Al-aura'u ahaduha al-aura'u bayyinu. Yang pertama that bermula salah satunya empat itu juleng yang nyata, juleng. Juleng meunyoe ingieng bak ateueh tangieng tanyoe, neumatai that ingieng uneuen. Padahai wie. Nyan meunyoe ureuëng juleng, tayue sipak bola 12 pat, teukecoh gon na. Teukecoh gon. Ya, watée geukek gobnyan wie atau uneuen geukek. Watée geusipak ka wie. Ya, kan? Watée kalon posisi lé awak peue nan ni, lé gon. Watée kalon mata gobnyan lé gon, nyoe uneuen geusipak. Salah target, rupa jih wie. Ya, ban. Tapike teugeujak lam parék ngieng kan? Dah ikon. Ngieng teujalan, teuma karena juleng. Bahasa Indonesia apa juleng? Putra? Kiro, kiro bahasa Aceh, keru. Ya, ban kan? Jadi binatang nyang juleng, juleng pakriban, kon juleng bacut. Jeulaih that juleng, trang juleng. Nyan han sah, han sah tasie keu keureubeuen nyan. Peuet macam nyang han sah. Nyang pertama juleng nyang nyata, nyang brat, nyang nyata deuh. Kon juleng bacut, juleng bacut sah. Ya, kiban makna aura'ul bayyinu, juleng nyang nyata, ai artinya zahiru auriha, nyatalah, nampaklah julengnya binatang kurban. Nyan han sah sie keureubeuen. Wa in baqiyatil hadiqatu fil asahi, dan sekalipun kekallah mata itam binatang tersebut pada pendapat asah. Beuthat keudeh mata itam jih mantong, mantong mantap. Hana gadôh mata itam, tapi jih juleng. Atra taeu juleng hana, sebeutôi sibak mata itam, kan? Mata itam jih ho laén ngieng. Nyan ban. Wasani, yang kedua, dan bermula yang kedua, al-irja'ul bayyinu arjiha. Yaitu pincang, itu pincang yang nyatalah pincangnya binatang kurban. Ya, yang kedua, nyang han sah tasie keu keureubeuen, pincang. Neuteupeue pincang. Ya, cepi ya. Iduek pincang pada keumbak ulée kan? Ha, hana iduek pincang bak ulée, bagi iduek pincang. Ya, leumo karena hana jaroe, mampeuet krek kira agi. Itanyoe aki dua krek, dua krek tu jaroe. Leumo mampeuet keu aki nyan. Jadi pincang capi, nyoe leumo capi, kaméng capi, keubiri capi, unta capi, nyoe han sah tasie keu keureubeuen. Nyan ban. Ha, geupeugah lam nyoe pat, "Walau kana husulul arji laha inda idja'iha litadhiyati biha bisababi ittirabiha." Dan sekalipun adalah hase pincang laha baginya binatang kurban, itu sabit di ketika peubaréngnya binatang kurban, litadhiyati biha, untuk disembelih kurban dengannya binatang, bisababi ittirabiha, ngon sabab peue jeuet keu pincang, dengan sebab bergerak-geraknya binatang. Nyan. Jadi watée tabloe leumo gét that-that, béreh that-that leumo. Rapi that, adak ijak gét hana pincang, béreh that ju. Óh watée geupeureubah untuk geusie, tiba-tiba meujimeulawan teuh cukup teuga, paih jimeulawan trap. Sakét aki. Nya, ibeudôh teuk ka meujengke-jengke watée jak, nyan han jeuet keu keureubeuen. Ka keuh gobnyan rugoe lé. Paléng-paléng teuk payah tamah pangkai sagai jak tuka ngon atra laén kan, meunyoe ibloe bak watée nyan ju, ibloe deungon hareuga murah bacut. Atau patah hai meuteue. Karena kadang bak meulawan-meulawan, meulawan-meulawan, na kayée dua krek. Ha, kayée ureuëng jeuet-jeuet teubée toe ngon nyan. Tam meusungké lagi, tup patah. Atau rhot lam parék, teungoh geureupah-reupah untuk geusie uroe raya nyan. Ka rugoe. Hanjeuet sie keu keureubeuen nyan. Nyan ban. Ka muphom nyan ka? Padahai patah jih atau pincang jih, bai meugerak-gerak. Bai meugerak-gerak lantaran geupeureubah keuneuk sie. Tapi han sah sie. Nyang meunyoe meunan, lokasi untuk teumeusie beugét. Bék meuseuruk. Bék na bak kayée nyang meutindéh. Bék rab binéh tutu. Ya, bék toe ngon lueng. Toe ngon lueng takot teuk lheueh geusie brok keudroe lam lueng. Meunom teuk ulée, maté jih kon gara-gara ngon geusie, gara-gara nom ulée. Ya, ka? Ka hanjeuet cit nyan. Balah kira keunan jih nyan. Kira bangké meunyoe maté jih, maté lam ie walau lheueh geusie. Tapi manok meunan cit. Ya, wasalisu. Dan bermula nyang keulhée, nyang ka na dua boh kan. Nyang pertama bék juléng binatang keureubeuen, nyang keudua bék pincang. Juléng jih sekalipun mantong mata itam geupeugah bunoe. Wasalisu, dan bermula nyang keulhée, al-mardhiyatul bayyinu maradhiha. Itu sakét nyang nyatalah saketnya binatang. Nyang keulhée, binatang nyang hanjeuet tasie keu keureubeuen, binatang sakét. Ha, leumo sakét, kaméng sakét, keubiri sakét, unta sakét. Tapi sakét nyang brat. Ha, kon tahôi sagai. Kon rhot mental. Nyan sakét memang. Ka reubah hai. Ha, hai mumat lé keudeh. Nyan hanjeuet sie keu keureubeuen. Teuma meunyoe sakét bacut paki, demam, meu-idôm bak beungoh nyan. Kan? Pileuk. Karena keunan ujeuen beuklam, biasa geupeuéh jih lam luweue, apa lam luweue, lam weue meutingkat. Ha, lam weue meutingkat kan? Nyoe ka geupeuéh inan geuikat bak lapangan, na rab binéh meulasah inan meuteue. Nya, meupileuk itu nyang pakriban huköm. Jeuet tasie keu keureubeuen teungoh beungoh. Wala yadurru yasiru hadhil umuri. Dan tiada mudaratlah sedikit ini segala perkara. Jadi, nyang ka lheueh geupeugah likot lhée peukara nyan, meunyoe hana brat, bacut sagai, nyoe sah tasie keu keureubeuen. Pincang bék sagai. Harab hana meuri. Adak teukeudi tamé keu ban moto, kon beureutoh ban, peue cit leumiek bacut siblah. Jadi adak tajak meuri bék sagai. Nyan kan? Meunan cit juléng, meunan cit sakét, sakét bacut, pileuk sagai. Hana peue nyan, teujieb ie hangat bék ka puléh, teusie ju. Meunan kan? Warrabi'u, nyang keupeuet. Warrabi'u, nyang han sah lom sie keu keureubeuen. Warrabi'u al-ijfa'u, dan bermula nyang keupeuet itu kurus. Ya, dan bermula yang keempat itu kurus, pijut, brat that pijut. Kiban kurus, maksud di sinoe pakriban? Pijut nyang pakriban nyang han sah tasie keu keureubeuen. Nya peue pijut ukuran puna ni tuleueng rusok, lagée taloe gitar tu. Ya, nyoe lagée nyan. Ya, nyoe pat na geusabet lé Teungku. Wa hiya allati dhahaba mikhuha, ai dhahaba dimaghuha. Dan bermula dianya ijfa itu atau kurus itu allati yang hilanglah sumsumnya binatang. Sumsumnya allati nyang keu binatang. Ya, ban. Kiban makna hilang sumsum, ai dhahaba dimaghuha, artinya hilanglah utaknya binatang. Utak jih kon gadôh habéh, ka lem. Karena pijut that-that, rupa jih meupeungaruh mafek keu utak, keu sumsum lam tuleueng itu. Nyan ban kan? Kiban jalan ék jeuet keu gadôh min hizali, daripada sebab kurus. Al-hasili laha, yang hasil ianya hilang sumsum dengan sebab kurus laha baginya binatang. Gara-gara pijut that-that, Hana lé pajoh, puna nih naleueng karena ka meukurong ih lam weue, po ka sakét hana soe piempeuen, ka meubeuleuen inan ka keuh picut that-that sehingga utak jih ka lem. Ya, thum-thum lam tuleueng ka kropos. Ya, ka niet, hana lé asoe, hana lé thum-thum lam tuleueng. Nyan pakiban, nyan han sah tasie keureubeuen. Meuseu geutanyoe geukurong atau meukurong teuh bak saboh teumpat hana makanan, picut teuh cit. Picut, ya, pruet rayeuk, badan picut, aneuk mata lhok, mirah lom. Ya, ban. Óh watée tayue hah babah tangieng lam babah, pih lam bak uram lidah teuh. Ya, karena panas dalam, hana makanan lé takuna. Ya, kan? Jadi, meunyoe bak binatang nyang lagée nyan, sehingga ngon gara-gara picut, jeuet keu ubeuet lem utak jih, nyoe han sah sie keu keureubeuen. Ya, ahli nyang pulam nyang han sah sie keu keureubeuen. Kabeh nyang kana peue na? Kana peue kabeh? Jinoe nyang meumada peue-peue nyan, teuh pau keu nyan. Wa yajzi'ul khasiyyu, ai maqtu'ul khasiyataini. Dan meumadalah binatang nyang digasi atau dikeubiri. Putra teuma khasiyu, ai artinya al-maqtu'ul khasiyataini, yang dipotongkan akan dua aneuk krehnya binatang. Nyang geusut aneuk kreh mandua aneuk, geuplah rot sampéng, karena kaméng biasa takalon gasi kan, geuplah rot sampéng bacut. Geutarek, geukoh teuk mandua aneuk. Ya, ladôm geupeungeut bak droe aneuk nyan lé po, lé ureueng gasi. Ata nyang teungku peujeuet neupeungeut keu kaméng, ata nyan. Ata nyang ka lheueh neugasi nyan, unsayen jih neucok neupeungeut lam babah jih. Singoh uroe akhirat bèk jak lakèe bak lôn, lakèe lôn peugah kayue keudroe. Ada hana tapeungeut jih, ada nyan peujeuet kan, ada tanom. Ka ban. Jadi binatang nyang geugasi nyoe sah tasie keureubeuen. Kaméng gasi, sah, sah. Ahli Allah wal maksurul qarni, dan meumadalah alladzi yang pecahlah tanduk. Tapi syarat, illam yu'athir fil lahmi. Jika tidak memberi bekas pada daging. Meunyoe bicah lungkée, kon gadoh. Bicah. Bicah bacut thèe, bak mupok mungkin. Nyoe ateueh nama hana meupeungaruh keupada rhot asoe, berarti hana brat bicah. Nyoe bicah bak uram sakét that teungku, infeksi. Karena jih meunyoe bak ujong si jeuet takoh, han sakét meunyoe bak ujong. Lagée ureueng koh ukée bak ujong ka hana sakét. Meunyoe bak uram, geukoh ukée bak uram, ha, ya, bak mata nyan. Ai deungoe kan? Ya, ban. Dak koh nyang ka bak ujong cit jameun. Ka hana koh bak uram. Ha. Ka. Oleh nyan, wa yajzi'u aidan al-faqidatul quruni, dan memadalah, dan memada pula oleh fakid segala tanduk, dan memada pula oleh fakid, makna fakid hana tanduk, hana lungkée dari phon ju. Lheueh céh bak mai, hana lungkée. Meunyoe lheueh céh bak mai hana lungkée, dudoe gadôh lungkée, nyan hanjeuet. Nyoe bak lahé kon juga hana lungkée, sampai dudoe jih hana lungkée, lagée miong. Kon miong jeuet tasie keureubeuen, maksud jih lagée ulée miong hana lungkée. Wahia, dan bermula dianya, dan bermula dianya, peue nyan jih, fakid karni itu musammatun bil jilhai, itu dinamakan dengan kupong. Leumo kupong, leumo hana lungkée jeuet tasie keureubeuen jeuet. Peue jeuet hana lungkée? Kon gara-gara patah. Tapi memang hana itimong phon kon. Ha, nyan sah tasie keureubeuen. Meumada. Teuma nyang göt si peusempurna tadi. Nyang na lungkée lam idang. Ha, nyang beulagak hi jih. Beugalak dah taeu. Tanyoe adak tabloe Honda kan taeu kon nyang galak tu. Tabloe moto, meuseu kira-kira nyoe na peuet boh moto inan. Saboh moto cukup brat lagak. Nyang saboh seudeurhana, nyang keulhèe that khèk moto. Tapi meunyoe untuk tapakai jeuet, nyan teuh tapiléh. Tapiléh nyang lagak. Kecuali han sép péng nyang laén. Nyoe péng sép, dumpeue sép, lam lagak piléh. Bèk sampai pucô mak teungoh reuôh tajak. Teungoh tajak ka rhot temeng. Geutam ramah kan? Ya, pulo reuôh bak bukét nyan rhot, teuka that jra tu. Ya, ban. Ka. Aleuh nyan lom, "Wala tajzi'ul maqtu'atu kulli udhunain," dan tidak memadalah yang terpotong tiap-tiap telinga. "Wala ba'dhiha," dan tidak memada lom yang terpotong sebahagiannya telinga. "Wala makhluqati bila udhunain," dan tidak boleh dijadikan sebagai kurban dengan sebab tiada telinga. Lhèe macam inoe. Nyang peurtama, putôh ôn punyueng sikrèk. Nyoe hanjeuet sikeureubeuen. Nyang keudua, putôh ôn punyueng mandua krèk. Nyoe hanjeuet sikeureubeuen. Nyang keulhèe, watèe cèh ikon hana itimoh ôn punyueng. Nyoe pun hanjeuet sikeureubeuen. Cacat kira. Nyan ban. Muphom kan? Lhèe boh surah. Nyang watèe geukheun nyang peurtama, kulli udhunain, mandua krèk. Keu hana ôn punyueng leubèh bak dua bak leumo. Padum krèk ôn punyueng leumo paleng le? Dua. Sikon paleng le si dua krèk standar roh jih. Nyang ka SNI nyang standar nasional Indonesia kan? Nyan ban. Oleh nyan wala maqtu'atu. Wala maqtu'atu dzanibi, dan tidak memadalah yang terpotong akan ekor. Wala ba'dhihi, dan sebahagiannya ekor. Han meumada lom, han sah rasi keu keureubeuen apabila binatang hana iku, baik hana iku watèe lahé atau ka abéh putôh ban sikrèk iku. Nyang imeulhö ngon binatang buas, ngon rimueng imeulhö. Iteumé bak ureueng iku. Ma rimueng cukôp tajam igoe. Itakat laju bak ureueng iku. Putôh, tapi dudoe puléh. Nyan siti keureubeuen. Atau seubahagian iku bak éh leumo geuteuk teukeu man. Geuteuk brôk watèe éh. Bak laloe-laloe meugulé keunan lapui. Nyan. Iku keunong tikhan. Ka keuh payah koh, cacat. Nyan hanjeuet hi keu keureubeuen. Nyan ban. Nyan keuh nyan. Peuet macam nyang han sah hi keu keureubeuen dan na bagian-bagian peukara-peukara nyang meumada untuk rasi keu keureubeuen lagèe contoh gasi. Bicah tanduk bacut hék, hanjeuet geurhot asoe gara-gara bicah tanduk. Nyan jeuet hi keu keureubeuen meumada. Nyan leumo kupông, kupông bak ma ikon nyan meumada. Leumo patah lungkée, nyan han meumada. Lungkée dasar na dudoe patah atau gadôh mandua, nyan han meumada. Tapi meunyoe hana meukeupon, hana meukeupon bak ma ikon, meumada. Lheueh nyan ôn punyueng. Meunyoe bak lahé ikon hana ôn punyueng, han meumada. Apalagi dudoe atra na dudoe ka putôh, nyan han meumada hi keu keureubeuen. Sama dengan han sah teukeudi tapeubuet nyan keu keureubeuen. Wallahu a'lam bishawab.